Төрүт спорт көрүҥнэрин модун киинигэр көрөргө курдук мас тардыһыытыгар дьарык үгэнэ. Онтон бүгүн биһиги бу модун спорт киинигэр тахсан кэлэн үлэлиибит уонна бүгүн биһиги мас тардыһыытын инникитин сайдыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин саҕалыыбыт. Уонна мин биэриим саҕалыныын иннинэ эһиэхэ хаартыскалары көрдөрүөхпүн баҕарабын. Баһаалыста холбоон көрдөрүөххэ. Бу сыралҕаннаах күннээх континент иҥиир ситии буолбут уолаттара биһиги күн киирсиибитигэр холонон көрө олороллор хаартыската баар. Бу дьэ маннык курдук Африкаҕа мас тардыһыахтара диэн сурах тарҕаммыта. Кырдьык Африкаҕа мас тардыһыахтара дуо? Быһый атахтаах, тирэхтээх илиилэригэр кыахтаах африканецтар арааһа биһиги мадьыналарбытыгар кутталлаах утарсааччы буолалар буолар чинчилээхтэр. Мас тардыһыыга чемпионат Африкаҕа буолуох курдук диэн ити этэллэр. Ити төһө оруннааҕый? Ис дьиҥинэн билээри бүгүн биһиги Модун спорт киинигэр үлэлиибит. Онон мас тардыһыытыгар сыһыаннаах туох баар иһитиннэриини бүгүн эһиэхэ тиэрдиэхпит. Онуттан бу күннэргэ спорт бары саалаларыгар дьарыктанар кииннэр бары ирдэбиллэри тутуһан үлэлиир кыахтаннылар. Инньэ гынан билигин бу дьарыктаныы күүстээхтик бара турар. Манна мадьыналарбыт бэйэлэрин дьарыктарын ыыта сылдьар кэннэрэ кэллибит. Мас рестлинга аан дойду чемпионата Африкаҕа ыытыллыах курдук диэн сонун төһө оруннааҕый, ону билээрибит бүгүн биһиги биир бастакыннан биһиги эмиэ мас тардыһыыбытын инники күҥҥэ таһаара сылдьар бу биир ытыктанар тренер Россия Федерациятын мас тардыһыытыгар сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Баһылай Манчараатынан киин тренерэ Николай Эллеевич Константиновы кытта көрсөбүт. Николай Эллеевич үтүө кэһэн. Үтүө кэһэн. Дьэ, ити хартыскалары көрдөххө, кырдьык иҥир ситии буолбут Африка ыччата биһиги төрүт көрүҥмүтүн онньуулараллара көрөххө эмиэ үчүгэй курдук. Дьэ, бастатан туран, биһиги аан дойду таһымыгар тахсыыбыт төрүөтэ туохханый аһынаҕар? Онтон биһи көрүммүт нучуга эттэхэ наһаа доступнай уонна зрелищнай, көстүүлээх уонна ким баҕалаах бары дьарыктаныан сөп. Уонна инвентарьбыт даҕаны боростуой. Вот такой мас, тэбилик мас уонна туох тардыһар мас. Онно эти харыска көрдөххөнө эмиэнник бэйэлэр оҥостоннор олох киирсэргэ бэлэмнээх дьалар буһар. Аты ити туох размердарын барыта бааллар. Саайка да бааллар, международный правила барыта бааллар. Уонна мини международная федерация барытын көрүүр доллар. Аты итинник биһиги көрүҥмүтүн тарҕаталлара төһө сөптөөҕүй? Биһи бэйэбит баран тарҕатыахтаахпыт буолбатаҕа буолуо да? Ото дьигинэн оннук ону хороор бу үп харчы тиийбэккэ иһин холуур Африка урдугураах иргэ кыайан бүтэн барбаттар. Ол иһин баллана билигиҥҥи үйэҕэ бу компьютер, интернет баарыгар инник даҕаны тархатыахха сөп буоллай. Төһө сэҥээрэллэри атын омуктар? Сэҥээрэллэр ити мин өссө Ыраатта чемпионат Европа буолбута туохха Мытищига. Ол саҕана биһи маспыт тахса илик этэ. Аны биһи бараммыт бу Николай Колодко, Афанасий Алексеев, Трофимович буоламмыт баран презентация оҥорбуппут. Ол онно сразу интэриэһиргээбиттэрэ. Кэлэннэр ыйыппыттара бу иһик бачча үчүгэй көрүҥүтүн баччааҥы улаханнык кистии сытыардыгыт диэн. Тоҕо эрдэ таһаарбатахтый диэн. Кырта элэнник ыйыталаспыттара, элбэҕи ыйыппыттара. Атын атын омуктарга тэҥнээн көрдөххө эйиэхэ майгынныыр көрүҥ бар дуо эбэтэр олох олох соҕотох дуу маннык көрүҥ? Оттон эмиэ араас версия баар, били батсаабынан кэлээччи дии. Прибалтика омуктара киргизтэр буоллаҕына эмиэ биһиэхэ баарыта илэ тайах тартыш дииллэр. Ол иһин баар бары Аны кыайан сайыннарбакка илэллэр баар. Оччоҕуна биһиги аан дойдуга таһаарыбыт кистэлэҥэ тугуй? Оттон таһаарыбыт кистэлэҥэ Бэйэбит ылсаммыт Всероссийская Федерация, Международная Федерация тэрийэммит күүстээх үлэ үлэни ыыта сылдьабыт буоллаҕа дии. Оттон дьиҥинэн бу өссө үчүгэйдик туох да үппэ-харчы тиийбэт курдук көрдүк. Оннук кыһалҕалар бааллар. Ол мэһэйдиир аа. Оттон билигин уопсайынан бу хамсык туруута ханнык баҕар үлэни атахтаатаҕа дии. Онон бу мас тардыһыытыгын сайдыытыгар харгыстары хайы өттүтүгэр кини оҥордуну? Онтон, конечно, бу эрчиллии өттүтүгэр наһаа харгыс буолла. Холобур, бу сборнайдар эрэ кэлэннэр манна ограниченнай эрчиллиһэллэр. Бэйэлэрин истэригэр маны дистанция тутуһуохтарын наада, антисептиктэр туттуохтарын наада. Ол биэһэр туох кварцевание диэн барар. Ол иһин полностью киһи баҕатын хоту нагрузка ылбат курдук. Холобур, ити манежпыт эмиэ халылаах, тоҕо диэн манежка киирэн урут сүүрэллэр этэ. Ол иһин билим буолан бу коронавирус пандемия буолан ол эмиэ хабыллан турар. Инньэнэн улахан харгыс аһа буолла. Олор Сонно билигин манна айах буолан дьарыктаналар буолар. Аҕыйах буолан дьарыктаналлар. Оттон сборнайдар киирэллэр. Оттон основной массоваланы баҕалаах өттүлэрэ кэлэннэр суруттаран игиннээн эрэ киирэллэр. Ол иһин аҕыйах киһи ыйдыр. Өркү массовай элбэх буолар. Николай Ильич, оттон эн билигин бу билиҥҥи күҥҥэ мас тардыһыытыгар самай күөн туттар уонна инники уктар спортсменынан ким ааттыаҥ этэй? Биһиги эрэлбит кимий? Онтон Павел Синоградскай аан дойду үс төгүллээх чемпиона. Бу хобус соҕотох киһи аан дойду үрдүнэн үс төгүллээх. Уонна ити Никита Федоров эмиэ тахсан эрэр Европа чемпиона буолбута, аан дойду кубогын хаһаайына буолбута. Сергей Константинов эмиэ аан дойду кубогын икки төгүллээх чемпион кыайыылаах уонна аан дойду чемпиона. Василий Бар Андросов эмиэ аан дойду чемпиона. Попов Дмитрий эмиэ үчүгэй аан дойду икки төгүллээх чемпиона. Инниктэр бу флагманнар буолла, кинилэри батыһан бу эдэр ыччаттар Инникилээхпит. Инникилээхпит аха эчиллэллэр. Николай Ильич, мин тугу билиэхпин баҕарабын. Холобуран, биһиги ичи Дыгын онньуутугар күүстээх аттаах дьоммут холобура Иннокентий Макаров буоллун, Николай Дьяконов буоллун, Уйбаан Бүлүүскэй буоллун, бары мастардыһыттар. Уонна элбэх многоборьеҕа киирсэллэр. Ол аата бу мастардыһыыта хайдах эрэ бары өттүнэн сайыннарар диэх курдуктуу хайдахтуу. Оттон оннук мас тардыһааччы олох барытына барытына хайдылар буолуохтаах. Биир эмэ хаачыстыбата мөлтөх буоллаҕына, онтуката киниэхэ улахан минус буолар. Ол аата кини сүүрүөхтээх, кылгаска сүүрүөхтээх, уһуҥҥа сүүрүөхтээх, штанганан дьарыктаныахтаах, триборинан, уонна техниканы баһылыахтаах. Туох баар функционалка да наада, күүс да наада. Уонна өй эмиэ наада. Ол иһин ити кинилэр барытынан бэлэм буоланнарына кытталлар үчүгэй. От итинник аан дойдуга тахсыыга билигин ичэ кырдьык бу модун киин күүскэ үлэлээһининэн холобура аан дойду таһымыгар тахсан отчут оннооҕу спортсменнар сөбүлээн билигин дьарыктанар эрэллэри көрүөххэ дьигинэн үчүгэй. Ол гынан баран инньэ иһин биир биһиги сүбэһит быһыытын үлэлиэхтээхпит буолуо дии. Ким инньэ сүбэһиттиирий? Холобура, Харска да көрдөххө инвентардарын иин бээлэр оҥостуулара хаддара биһиэнигэр майгылыыр курдук. Инньэ ити аан дойду таһымыгар федерация бар, международная федерация. Ол кинилэр аан дойду таһымыгар күүскэ үлэлииллэр. Особенно мен билиэтеппин баарабын Лена Томскаяны. Кини наһаа үчүгэйдик күүскэ үлэлиир, постоянно связка сылдьар. Миэхэ этээччи түүн үскэ түөккэ дылы көрбүт интернекке олоробун диэччи. Ол олорон связьтэһэн туох баар наадалар докуменнар барытын кини ыыта олорор. Уонна туох баар күрэхтэһиилэрин барытын чөбөтүк тэрийсэр. Аты билигин бу ичи мадьынылар иттиҥ дии холобура мэһэйдэр харгыстар бааллар дьарыктаныыга ол гынан баран тохтоон бараннар билигин дьарыктанан эрдэхтэрэ дии туруктара уопсай туруктара хайдаҕа билигин мадьыналар бүткеннэрэ Онто биһи бу тренердэр бэйэбит үөрэнээччилэрбит постоянно этэбит иһи олох тохтоон хаалыман диэн били сайыҥҥы бириэмэ дьиэлэргэ дьарыктаммыттара сүүрэн кросс турник игин төһө кыалларынан туох гаражка орто дьарыктаммыттара ол иһин наһаа формаларыттан тахсыбатахтара тонустан тута сылдьыбыттара Ол иһин билигин бу күһүҥҥэттэн дьарыктарын хаалаабыттара, ол иһин түргэнник формалары бу киирдилэр почти. Билигин үчүгэйдэр, үчүгэй буолла. Аан дойдуга эмиэнник. Аан дойду эмиэ ханнык. Эмиэнник дистанционно иһин биир эчиллэ сылдьаллар. Холобур билигин аан дойдуга төһө элбэх мадьына баарый? Аан дойдуга уопсай бу Россиялыын холбоон статистика көрдөрөрүнэн 32 тыһыынча киһи. Уопсайа Россияны киллэрэн турар. 32 тыһыынча. 32 тыһыынча. Кинилэр ити холобура биһи төрүт көҥүл була дии эппитир, симмитир, хамытыр бар. Онто ол кинилэр итинэн дьарыктанан өссө күстээхтэр мадьыналар киирилэри киириилэрэ кистэлэҥэ туохханый? Оттон ити омуктар особенно бу силовой экстримнэн дьарыктанааччылар, пауэрлифтердар, илэр почти бэлэм мастардааччылар. Туох бар, туохтар барыта бар силовой өттүлэрэ. Кинилэргэ билигин пока туора тиийбэт техника өттүнэн. А так бэлэмнэр олочу кыргыттары олох биһи кыргыттарбытын билин пока баһыйаллар кыргыттары. Онон билин айах билин даҕаны үчүгэй буоллар ону өссө хылын аайы биллэн иһэллэр. Хайа дойдуну күстэхтэр диэн аттыгын? Самый инники билин Киргизия. Киргизиялар олох уверенный иккис место иһэллэр. Тоҕо Онто кинилэр бу ханнары эмиэ баар быһалаах тюрк омуктар буолан, онно урут били тайах тартыш диэн баар этэ иэннэр, ону ханаан тураннар били фанаттыылар аҕай, ынырыта эчиллэллэр. Мин биир сайын бараммын биир ый быһа онно дьарыктаабытым. Онно судьуйалары эмиэ бэлэмнээбитим. Онно олох көстөр этэ иһирдээ харахтарыгар. Ол турунан тураннар үчүгэй баадык ылсанна дьарыктаналлар. Итинник тас дойдуга таһары. Үчүгэй гынан баран туох барыта икки өттүлээх дииллэр дии. Биһиги бэйэбит мадьыналарбыт барытын икки эппиэттэһэр булуктара да холобура ол ити эн эттиҥ ди пауэрлифтиннар, ити бодибилдердэр, ити күүскэ үлэлэһэ дьон баҕар бэһиннэрин баһыйтарын баһайан кэбиһиэхтэрин сөп. Тинник куттал бар дуу? Тэнник хаҥарааччылар бааллар аха. То мин бэйэм ханаабар кыра орто яһаннарга биһи биэрэппит инкилиирствоны дьаһаныбын. Биһи дьиэтэ лахаамытыр бар. Онно быдан кинилэрдээр хардары жилистэ игин буолаттарбыт. Онтон ыараханы яһаҥҥа, конечно, дьэ ыараханы яһаҥҥа тахсыаттарын сөп. Онно мин куттанарым диэн кыргыттар, кыргыттар баһыйтарыаттарын сөп. Тоҕо билиҥҥи туругунан кыргыттарбыт пока икки кыыспыт аан дойдуну ылаһаллар. Онно ол үс ыйааһыҥҥа түөрт түөрт ыйын ыйааһыҥҥа кыттара иһиллэбит. Иннинэн кыргыттар кутталлаахтар кинилэр. Аты бу чугаһаны ханна эмэ күрэхтэһии буолуо да билигин мастардыһытыыр? Оттон бу ахсынньы 4-7 күннэригэр буолаары турар Нальчикка чемпионат России диэн олох календарный былаан быһыытынан дьиҥнэ эрдэ буолуохтаах этэ. Ону бу пандемияны эбэстэн көһөрөн-көһөрөн бу ахсынньы 4-7 күннэригэр онно буолуохтаах. Только эмиэ зрители суохтар. Барытын тутуһаннар. Аты билигин туох баар ирдэбил барыта тутуһуллар була дии спортсменнарга. Ирдэнэр була дии. Ирдэнэр аха билин барыта ирдэнэр. Билин ол судьуйалар игиннэр холор мааскалаах тахсан судьуйалартарын сөп туох баар антисептиктерин барыта тутулахтарын наада маһа хоторго доска опорами хоторго барытын тутуһун тутуһуллар аха тутулахтаахтар. Сәп Николай Ильич улахан махтал. Бүгүн биһиги биэрбитигэр кыттыбыккар, оннуттан эйигинэн сэрэйдээн бары тренердэргэ уонна мастардыһыктарга биһиги күстээх тулууру баҕарабыт. Бу билигин кырдьык хамсык мэһэйдээбитин кэнниттэн дьэ үчүгэйдик ылсан, бу саларгыы кэлэр күрэхтэһиилэргэ ситиһиилэр аҕалалларыгар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһиги биэриибитин дьэ бу мастардыһыы ситэлэҥин туһунан эмиэ оттон эһиэхэ арыйан кэпсээн баран иһиэхпит. Элбэх ситиһии баар, элбэх саҥа сүүрээннэр бааллар. Ол туһунан эһиэхэ сырдатыахпыт. Биһини бииргэ буолуҥ. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Хлебопекарня «Партизан» ведет свою деятельность с 2007 года. Свежий хлеб, торты, рулеты, пирожные стали визитной карточкой предприятия. Тукаам, килиэпкин барыгын аал эрэ. Билигин баттаһа минньиэс килиэбин күөччэхтээн сиэхпит. Хаптаҕас бронялаах күөччэх. Хайа, килиэпкин ыстаан кээспиккин дии. Бартыһаамыт килиэбэ наһаа да минньигэс. Маннык сиирбэһэ билиибит. Добрые традиции прошлого бережно с теплотой перенесены в рецептуры сегодняшней продукции. Главным остаются традиционные способы производства изделий, старинные рецепты и уважительное отношение к продукции. Когда приезжаю в деревню, всегда покупаю партизанский хлеб, потому что он самый вкусный. Ытык-мааны республика олохтоохторо. Үйэлэргэ оҥоһуллан кэлбит аһытынан оҥоһуллубут килиэбэ бартахан килиэбэ өрүү остуолгутугар баар буоллун. Минньигэстик аһаан. Биһиги биэрибитин салгыыбыт уонна билигин бу Дмитрий Александрович Саввины кытта кэпсэтиэхпит. Манчаары Баһылай киин мас-рестлинга тренера, аан дойду икки төгүллээх чемпиона буолар. Дмитрий Александрович үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Ити бастатан туран биһиги дьон-сэргэ ортотугар Африкаҕа мастардыһыыга буолар диэн сурах баар этэ дии. Ити төһөр уннаҕы уонна эн санааҕар итиннэ ким кыайыҕай? Бу самый итии континент киһитэ кыайыа дуо, самый тымныы дойду киһитэ кыайыа дуо? Ну, блин, эти интернет нөҥөр эти Африка буолбут бара көрбүппүт. На, конечно, там бэйэлэрэ уже күрэхтии тэрийбиттэр була аҕыйах күннээтэ тоже. Но хахайрыттан тымныы химир кыйал биһи кыйалаппа. Тоҕо буолуй? Там биһи альбахты уһунук дьартыммыт опыт була биһи эмир. Хахайрыттан спортсменнара Бу хас тылга инникелерин бериэхтэр яны. Уонча жыл инникелерин бериэхтэр яны. Мин мнением бэйэм оннукта. Атын бу холобур тас дойду омуктара бу маннык мастардыһытынан дьарыктаналлара эн санааҕар холобура хайдаҕый? Биһиги итиннэ хаһан эмит кинилэр сайдан бардахтарына бэйэбит мадьыналарбыт тахсыахтара уустук буолуоҕа да? Дьэ вопрос көтө шө баһайдаллара кинне. Баалар уже күүстээх дьоннор аан дойду чемпионатын Венгрия чөчөтө кайбыта Эниктер баалар Америкаттан баар Лисис Марта синде куд хайды баран яр туох бу эти вопрос көттөн Ото биһин бир пити хамтыр бар булун чөй булу дии. А, то биһиэт пити хаммытыр бар булан. Мадьалалар тахсыхтара да. Тахсыхтара. Да, отон бу салаға жаша қады жартынағаты. Билигин те пандемия егин кемигер харгыстар бар бола хыртылар, билигин хайдах жартын хадьағаты. Бу билигин отон бу айық күнәті пока көңіл беділер, гама ограничениялар 12 киһиттен албах болуохта по списку. Но мына хаста тренер бар, мастардык төрт тренер бар, Модонга примерно. Но но хас бидди ки 12 киһини алана албах баяларна. Олен биременен айтат. Күнгө бизер биттен. Эн кеми жартыны? Мен билен студенттары жартын. Утагы 3D группа болар. Бу мастарды етер көлүөнө сол буһута төһө түргенник барар. Мен көлүөнө түргенник ала хайыр. Харас сылай ол биш жыл ол тақсатар эми. Ыйанай. Мен бәм тренердүүн да күрөхтәм бу, бәм жартынан күрөхтәм. Хылай шөй ол тақсатар. Эми хотторо. Эдер каялар эми. Эдер эдер болу. Эдер күндү каялар. Же Иннокентий Федоров жарты. Иннокентий баһалыстан ыры хайыңра. Жолус Иннокентий ыңры хабли Иннокентий кытта кәсәтехтик. Оттон бу Никитина хахама жынлары анды дөй күстәхтере бериммет кайтырбат албастары кистелиңнәре тух диханыгыни. Тече кистелен кистелен дем ол баппа я. Бия пиде хамытыр баба кеди мастарды. Урукку көлөн былыр былыр гитте мастардан кыллах бите. Олен кистелен дем бодак. Инне тохту приемын хо. Бары бары ми үйөртеллер бу ти приематта. Ньогой Баха ньогой де. Баха ньогой. Сәп яхан мактал Дмитрий. Дә билген Накентий Федоров бу манны хама жерин көрдү бит Накентий Федоров дроба. Дроба. Дә эм бу мастер дыгытыгар ме билинге кемге фаворит быгытынан жаган. Бу хамсы кемигер жарыктаныр бит аридаганы токту хуртта. Э хайдак жартанды. Тун сайын саас боло худду этеди. Олен жартына жутум. Жеберинен манан. Эрин кем бе адласпытым жеберчилер бер. Тахажайын турниккайын тардынар этебит. Сол ханжары куады. Отахайын болбатын истем отойду тоқтан қалбыдым. Тон бу кенники күхөрү болара болу деп мен агалабдым ариедде. Тон тойымнаны зал хоқ болан ортоғыз жаргете. Бу кенники жартан бутум шеди балтырай күтүп болду балах. Дебилин жартан. Шөй жарыкка кийбитим. Эккисиге детонду болу хамел бәбди. Атын бәгын жарыгын холбур хадда ханалыгын ишүйдү битер өсө тибет бу багар мантын салгыч күрәктиһләр болан халыктарына. Атын бу күрәктиһгә тәһин успейдан ревин булах. Тақаддара хити хокуду этим, то бүгүннәргә хин шөй кудук. Тимит это бит көтөгөр тиминдер бина ахтак менен урук результаттар бар тиедер. Кыралан чугаттым. Чыкытат сетилер барабын, онна маны гыныха. Дә билин көндө көрәчләр бит биһиги салгы барыха, онна бу манна биһиги эмие саха жана бир биллер, кеңник биллер спортсменмит Накентий Макаров жартыны жарыгыр түбәһә бит. Онон кенеттен каян даганы бүгүн мастер дытын туһуна итакпытна табыллар. Онон кенеха чугаха Накентий драба. А, итекин. Жалла жарыкыттан быз булангын биһиги баһалыста хуридара бу олох бер жарыкын тохтоппа да бикин Накентий. Бу мастер дытын же ан дойду тахамыгар тахары бутунан тохтяхныгыны. Бу мастер дыта анда дүддер тәниен эререк биһиги биһига хагаларга хүддэх инниги барыга онна бу ычаттарга бәбитигер хагаларга хүддэ олхон жайылах тойда хана биһини анда ду билиннаги Оны бу мен бу модонгол либин тренер дибин мастер дытер. Ычат билинге чахайдагай эн көрдөхана. Хайдылах. Индики диги ырага көрүлах. Онна туох болла ди. Бәтин көрүнөр болла. Ычат бәтин көрүнөр, онна индики диги биле ологон булан тохары тугун ологон аргыһы остор. Дьарыктаныыны уонна бу спорду чөл олоҕу тутуһары ордорор. Ордук. Ити билигин холобура дьон кэпсии дьэрэ эмиэ багар хайп да буолуу гынан баран саамай ити континент онно хаамай тымныы дойду мадьыналар киирсиилэрэ диэн баар этиги. Итини холобура эһаналар хайдах итинник биһиги ким кыайаҕа биһи чапы кыайа дуу итии дойду этесине хайын арида ту атын дуу Ата биһиги дойдубут туох була ыарахан айылхалааҕынан ыараханы барытын кыайа үөрэммит кыра эрдэхтэн кыайа үөрэммит саха оҕото өрүүтүн куруутун кыайыылаах буола туруоҕа дии саныыбын биир бэйэм. Тоҕо бу дойдубут хайына, куйааһа, кыһына, тымныыта барыта холбоһон кинини буһарар уонна хатарар. Дойдубут дьайар диэн. Дойдубут дьайар, айылҕабыт дьайар. Онон биһиги ханнык даҕаны киириилэргэ, тахсыыларга хотторбокко иннибит диэки баран иһиэхтээхпит. Атын билигин бу ыччат үчүгэйдэр диэтин дии холобура кинилэр дьарыктаналларыгар уонна эт сиин өттүн уларыйыы бар да бэйэҕин кытта тэҥнээн көрдөххүнэ билигин аспыт татын эйгэбит татын Бу биһиги мин көлүөнэ дьоннорго тэннээн көрдөххө таһымнара үрдэ улахан. Төттөрүтүн улахан диэ. Таһымнара үрдэ улахан. Ол гынан баран дьарыктанар өттө туох диэххэ өйдөөр чэ арый туох оҕус оттотунан оҕус. Да биһиги кыра эдэр эрдэхпитинэ туохтаан үлэлээн-хамсаан киирэн таххан дьарыктанан эт-хаан өттүнэн хайдыылаах буоларбытын ситиһэ сатыыр этибит. Ото билигин буллаҕына бу туох тутуу баар, стадионнар бааллар, улахан бу уораҕайдар бааллар. Ону үрдүнэн иһим биир ити ахсаан өттүнэн отто таһымҥа таххан сылдьар. Туох диэххэ өйдөөр. Холобурча төрдүс кылаас оҕолорун ылабыт. 12 оҕоттон 12 уол оҕоттон икки эрэ уол түөттэ тардынар. Түөттэ тардынар. Уонна ала тардымматтар кыайан. Той хана дьэ туохха оҕуннулар кинилэр. Компьютерга. Компьютерга оҕуннулар, бу телефоҥҥа бардылар эптэ. Ол онтугуда болар дьэ олохпут сайдыытынан буллаҕына бэйэбит эт-хаан өттүнэн хайдыыны кырата атахтыыр. Ол оннукка буллаҕына биһиги хөптөбөһүннэрин бу оҕолору бэйэбитигэр ыччаттар бэйэбитигэр чугаһатаммыт бэйэбит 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 кэннибититтэн батыһыннараммыт эт-хаан өттүнэн өй-санаа өттүнэн хайдылаах гына иитэн таарыахтаахпыт. Оннук онон кырдьык биһиги холобура хас биирдии киһи төрөппүттэн тулуктаах була дьонно оҕотун бэйэтин эт-хаан өттүнэн дьарыктыыра сайыннарара. Дьиэттэн уонна ийэттэн аҥаттан улахан тутулуктаах. Ордук. Сөп Накенчи, дьэ махтал бүгүн дьарыгыттан быыс булаҥын. Чэ салгы дьарыктан. Михта. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит оттон бу курдук билигин бу аҕыйах киһи кырдьык бу манна төһө даҕаны хамсык кэмигэр бобуу хайыы тохбулбутун иһинэн кинилэр спортсменнар дьарыктарын тохтоппокко үлэлииллэрэ олус үчүгэй. Онон билигин өссө биирдэ көрдөрүөххэ, билигин оттон бу маннык дьоммут-сэргэбит мадьыналарбыт дьарыктана сылдьалларын көрөбүт. Баһаалыста. Далбар Хотун Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Дьэ, күтүөппүт бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэллэрэ билсиһэ. Аатын суолун ким диэний? Гриша да. Алексей. Тугунан дьарыктанааны, Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Эппитин кысын кытта кэпсэтэр диэн. Тугумит бизнесмен оҕус дьону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Красавчик. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Дьэ бу саала иһигэр тимир тыаһа күүскэ барар, манна эр дьон онно кыргыттар кытта дьарыктана сылдьаллар эбит. Онон бу мас тардыһыытыгар кэрэ аҥардарбыт кытталлара эмиэ олус үчүгэй. Уонна бүгүн Николай Ильич бэлиэтээбитин курдук, кэрэ аҥардарбыт бу аан дойду таһымыгар үрдүк көрдөрүүлээхтэр, ол эмиэ элбэҕи этэр. Онон бүгүн биһиэхэ бу мас тардыһыыга Саха Республикатын мас тардыһыыга кыргыттар хамаандаларын үрдүкү тренерэ Яна Юрьевна Захарованы көстөбүт. Яна Юрьевна үтүө кэһэнэ сахалыы дүүбүн диэтин дии. Онон үчүгэй сахалыы кэстэхэ нуччала деп сөп. Яна Юрьевна, бу кыргыттар мас тардыһыытыгар дьэ төһө кэлэллэр? А то каждый год набор идет. Например, в мою команду я как сама тренер СУФУ, я каждый год набираю девушек. По 20 человек каждый Стабильно есть 20 человек? Стабильно бывает, ага. А почему девочки вот сюда стремятся, вот э, именно мас-рестлинг? А Что их? А, популярный стал этот вид спорта. Мас-рестлинг уже вышел на международный уровень, поэтому очень много желающих. А, ну и красивый вид спорта, популярный вид спорта. Если физически подготовленная девушка, она запросто может участвовать в этом виде. А на самом-то деле это травм... самый травм... травмоопасный же вид спорта, нет? Нет, я думаю, что каждый вид спорта, он по-своему травматичен. Угу. Если правильно начать тренировки, правильно готовиться, то травм не бывает. Угу. Тогда я... девочки какие, какие подготовки должны пройти до того, как заниматься мас Ну, они со школы уже начинают э, заниматься, например, сейчас в школах у нас масс-рестлинг, э, секции есть в улусах, в районах, поэтому они подготовленные уже приходят. И из других видов приходят, из пауэрлифтинга есть очень много э, девушек, легкоатлетки, они физически развиты. Мас тардыһыы аан дойдуга таҕыста дии, уже международный уровень. Онно кыргыттар хайдах ханнык көрүҥүнэн дьарыктанар кыргыттар маннык мас тардыһалларый? Эмиэ бодибилдинг игин буолар аха, да? Да, бодибилдинг, пауэрлифтинг очень, с пауэрлифтинга приходит большинство девушек, физически сильные уже. Технику немножко а, учатся технике и бой очень сильный дают. А вообще в чем разница вот занятий муж, мужчин и женщин? Сильно разницы нету никакой. А, просто дозировка чуть другая и а, подходы, количество. А так ничем не отличается от мужских тренировок. А вот э, на международном уровне они, э, например, сколько они, насколько интересуются именно нашим видом спорта? Это же наш ага. вид. О, сейчас же очень много всяких пособий вышло по масс-рестлингу, да, всяких видеороликов очень много. И они это, значит, ну как сказать, интересуются, интересуются. Вот, по видео, да, очень. Специально на соревнованиях они снимают хорошие красивые схватки именно вот наших якутских масс-рестлеров. И у себя, э, глядя на эти видео, они тренируются. И советами очень много приходят, спрашивают, что да как. Ага. А Даже они эти тренажеры подходящие э, копируют, ну как бы не копируют, а смотрят на наш вот блок тяга, например, там у нас разные перекладины, да, есть под разным углом. Они у себя это делают и тренируются. А таких тренажеров, по-моему, нет в изготовлении, да? Это самодельные же? Да, самодельные. А со скольки, с какого возраста девочек принимаете вот, таки, вот таком виде? Ну, у меня, я как это в университете работаю, у меня приходят с 18 лет, 17-18-летние девушки. А детей э, они тренируют а, некоторые? Да, в районах, в улусах тренируют. Даже вот эти детские соревнования же проходят, первенство э, республики среди детей. А физические данные какие-нибудь учитываются? Физические данные, конечно, учитываются. Ага. Ну, э, Хват, хват, например, должен быть хороший, да? Хват на перекладине у них. Если хват у них сильный, например, у девушек, значит, уже они чего-то добьются в масс-рестлинге. Крепкая спина еще надо. Крепкая спина, ноги. Ага, конечно. Яна Юрьевна, вот вы русская, вид якутский. Что у вас заинтриговало, заинтересовало? Что заинтересовало? Ну, я же сама с района, с Верхневилюйского района. Мгм. Там я в якутскую школу ходила, и сама легкой атлетикой занималась. И у меня муж сам масс-рестлер. Ага, он кандидат наук. Именно вот защитился по масс-рестлингу. Ага, сила хвата. Поэтому я, глядя, он тренировал, он как тренер тоже СУФУ команды. И как бы ага, то, что вокруг дома все масс-рестлинг, и я тоже начала заниматься масс-рестлингом. Ага. Чем я хуже, да? Чем я хуже, да. Ну и добилась я в масс-рестлинге тоже результатов больших. В данное время сейчас сколько вообще, сколько женщин занимается? В республике? О, в республике, если так сказать, но пять весовых категорий. Там в каждой весовой категории участвует, например, у нас в республике по 20, по 30. Это если 30, 20 умножить на 5, около 100. А, много? Много. Ага. А вот какие фавориты у нас есть среди женщин? Среди женщин фаворитов у нас много. Вот Наталья Черноградская, она уже какой год у нас Вот она чемпионка мира, да, и многократная чемпионка России. Угу. Татьяна Григорь была, но она вот в этом году не участвует. Екатерина Белолюбская, Саина Седалищева. Из таких, которые несколько раз уже у нас принимали участие на чемпионате России и на мире. Ну что ж, Юрьевна махтал, спасибо вам большое. Вон это, дальнейших успехов желаю. Спасибо. А вот билигин аны Наталья Черноградская говорит. Наталья, пойдемте туда. Билигин Наталья Черноградская бу аан дойду чемпиона, кини билигин. Наталья бахасы билики келан. Кини бу көрдөхө олус кэрэ нарын эрэригин аан дойдуга же биллэр биир мас-рестлинг буолар. Дорообо. Дорообо. Дьэ эн кыыс киһиэхэ тоҕо чуолаан бу мас тардыһыытынан дьарыктанарга диэн олох үгэс буолбут ыйытыыттаһалык баарбын. Тон мин санаатахпына кыргыттарга даҕаны барсар спорт. Опсайынан спорт барыта кыргыттарга барсар диэми уол кыыс киэнэ диэн араарыллара сыыһа диһанабын тоҕо диэтэххинэ спортунтан чэгиэн чэбдик буолаҕын, уһун үйэлээх буолаҕын. Ол иһин маһы именно уол киэнэ күүстээх көрүҥ диэн араарбаппын. Кыргыттарга эмиэ барсар диһанабын. Эн аан дойдуга сылдьаргар холобура аан дойдуга кыргыттары кытары күүстэргэ көрдөххүнэ хайа омук хайа дойду мадьыналара күүстээх курдуктар ян көрдөххүнэ? Мин көрөрбүнэн самай чөйдүк ылсан дьарыктана сылдьаллар аан дойду үрдүттэн Киргизия. Киргизия. Киргизия Кыргыттарга, уолаттарга бараларыгар. Диһаныбын, онто Россия иһитинэн көрдөххүнэ Чувашиялар үчүгдэр, уонна Кабардино-Балкария үчүгдүк ылсан үлэлииллэр диһаныбын. Биһи көрөөччүлэрбит оттон элбэх араҥа булла диэн спортсменнар эрэ буолбатах. Онтон хин биир элбэх киһи интэриэһиргэтэр буолуохтаах кыыс киһи чуолаан бу спорт көрүҥэ уратыта холобура. Эн хин биир кыыс ийэ анала, омук анала, ийэ буоларын аллаах онон төрүргү уһурга еген хайдах буолуой бу көрүҥ? Күстэх көрүҥ була дии. Онтон туох диэн этиэхпин баарыбын. Хөптөөх дьарыгынан дьарыктаххына тренерин былаанын үчүгэйдик эйиэхэ анаан оҥорбут былаанын дьарыктаннахына туохтаҕына доруобуйаҕа буортулаах диэн этиэхпин баарабын. Оччо сөпкө эрэ дьарыктаныххына да? Сөпкө дьарыктаныххына да. Кыыска эрэ буолбакка уолга эмиэ, уолаттарга эмиэ диэммин этим бараларыгар. Уолга кыыска диэн арахсыы суох барыта биир диэн да? Барыта биир диэхинэбин. Просто үлэлиир ыйааһыннарбыт ол арахсар буолуо. Ол уол киһи кэнэ ыарахан быдан ыарахан ыйааһыттарынан биһиэнэ кыргыттар кэннэрантан кыра ыйааһыннарынан диэн. Бүттэ ол арахсара диэн ол буолуо диэхинэбин. Онто ити холобура аан дойдуга иһин биир эти эттилэр дии холобура бодибилдиннар ити итинник били күүстээх атлетиканан дьарыктанар кыргыттар холобур ордуктар буоллаҕа дии. Ол аата буоллаҕына ыйааһын улахан ыйааһыҥҥа эмиэ кирсэххэ хаппылаа дии кыргыттарга. Кинилэр ыйааһыннар улахан буолар аха. Фу, онтон весовой категория диэн бар буоллаҕа дии. Холобура кыргыттарга биоһон бес, Онтон республиканы ыллахына биоһун, биоһун бес, алтон, алтон бес, хеттон бес, аҕыһын бес уонна онтон үһээ диэн арахсар. Ата абсолютнай диэн туспа тэриллэр. Олорон онтон онно в основном хеттон бестен үһээ кыргыттар киирсэллэр. Биһи курдук кыраларга бассыбат ол. Тоҕо чуолаан мастардыыны таллыгыный? Эйигин тугу туга татта? Мин кыра эрдэхпиттэн спорка сыһыаннаахпын уонна именно бу Күүстээх спорт өттүгэр сыһыннаахпын. Бэйэм эрдэ пауэрлифтингынан дьарыктаммытым, штанганнан. Онтон мас тардыһыыны интэриэһиргээммин кэлбитим, сөбүлээбитим уонна хаалбыт дьарыктана сылдьар бүттэ. Бэйэбит көрүҥмүт диэн. Бэйэбит көрүммүт да диэн уонна ураты баҕайы атмосфералаах, үчүгэй баҕайы диэммин единоборство буолан үчүгэй баҕайы. Ханнык биир маннык киирсии баар буолуохтаах, тыҥааһыннаах буолуохтаах спорт. Тыҥааһыннаах киирсиилэр. Атмосферата үчүгэй баай күрэх атмосферата. Хас биирдии мастардык билэр буолуохтаах олуна. Аты кырдьык этэллэр дии. Мин истибиппинэн бу мастардыыта хааммай травмаҕа бэриниилээх. Онтон травма опасный диэн этэллэр дии, кутталлаах. Холобура, хайа барыыта эгинэ, сис быстыыта, атах тостуута, эчи бартын ааҕан бардах элбэх. Онтон эйиэхэ онтон кутталлаах кыыска эйиэхэ. Спорт барыта травма опасный. Этерим көрдөнтөн сөптөөхтүк дьарыктаныахха наада. Онон сыыһа хамсаныылары оҥорботоххуна, онно үчүгэйдик наар дьарыктана ырыттаххына, дьарыккын быспакка туох да травманы эчийбэккэ ылбакка сылдьыахха. Но иһин биир спорт, ат спорт, любой спортка иһин биир травма Оны дисциплина уонна үксүн болу да спорт. Болар болар. Наталья, бүгүн хата ровно баттаха келбиппитигер эн барын олус үчүгэй биэриибитин наһаа киэргэттиҥ. Онон эйиэхэ махтал, онуттан дьоҥҥо сэргэҕэ тугу баһараан тиэрдигэти. Баҕар эн курдук эмиэ дьарыктын маалах кыргыттар бааллар буолуо. Тон кыргыттарга тиэхпин баарабын. Туох диэммин Уол көрүҥэ күүстээх көрүн диэн араарбаккаҕыт, кыбыстыбаккаҕыт, баҕарар буоллаххытына кэлэн баһаалыста дьарыктанан, модун аана аһаҕас, босхо дьарыктаналлар, үчүгэй специалистар манна үлэлииллэр. Бүттэ. Туох бары тугу тутуһан дьарыктанар буоллаххыт ирдэбили. Оннук аха. Сэр дьэ махтанабын эйиэхэ өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэр уонна сын аан дойду чемпионатыгар өссө биһиги хайаан даҕаны эн ааккын кыайда диэн өссө истиэхпит диэн эрэнэбит. Онон махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы эмиэ хайнатан иһэбит. Биргэ болун. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Пришло время платить налоги? Не теряйте время в очередях. Скачайте приложение «Налоги ФМ». Проверьте в личном кабинете перечень имущества и уплатите налоги из дома. Срок уплаты имущественных налогов не позднее 1 декабря. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин биэриибитин салгыбыт уонна бу эппиппит курдук аан дойду таһымыгар тахсыбыт мас мас тардыһыытын көрүҥэ биһиги бүтүн Россиябытыгар эмиэ федерация тэриллэн үлэлээбитэ иһин балайда буолла уонна кэккэ ситиһиилэр бааллар. Ол туһунан бүгүн биһиги бу бүтүн Россиятааҕы мас тардыһыыга федерациятын толорооччу директора Иван Васильевич Сипсевы кытта кэпсэтэбит. Иван Васильевич, үтүөкэһэнэ? Үтүөкэһэнэ. Түчү билигин Бу бэйэбит төрүт көрүҥмүт саҥаттан саҥа үпчалы тахсан иһиитэ биллэн турар олус хайҕаллаах уонна биллэн турар дойдубут иһигэр федерация хаһан да бар буолуохтаах. Онон федерация үлэтин сүрүн соруга туохха сытарый? Билин Российская Федерация сүрүннэтэ хайысхата улаанайта регионнарга мас тардыһыытын федерацияларын арыйыы основной хайысхата буолар тарҕатыы. Регионнарга бүгүҥҥү күҥҥэ хүрбэ региоҥҥа аккредитованная федерация бар, уонна региональнай общественнай тэриллиилэр спортивнай федерациялар общественнай тэрилтэлэр бааллар. Оны таһынан онно сүрүн хайысхата буллаҕына ити Министерство спорта Россияны кытары үлэлээһин диэн буолар аккредитацияны 2015 сыллаах ылбыппыт. Оны таһынан ити Центр спортивной подготовки сборных команд Российской Федерации эмиэ онно сыллата по итогам чемпионата России сборный состав бигэргэтиллэр. Сыл устата быйыл буллаҕына Чемпионат России в декабре буолуохтаах. Төрдүс бэһи декабрь ол түмүгүнэн эмиэ сборная состав бигэргэтиллиэхтээх дьахталларга уонна эр дьоннорго. Эти Россия сүмүрдүм командатыгар төһө элбэх регионтан балларый? Төһө элбэх регионтан диэн. Билиҥҥи билигин улан көрдөххө буллаҕына сборная составка уонтан тахса регионтан киһи киирэр имбир. Онно основной регионнарыттан Саха сирэ эмиэ баар буолар. Основной составка эмиэ Московская область, Москва город, Свердловская область, эти основной эти күүстээх командалар Чувашская республика эмиэ постоянно бар буолар. Онно. Ити Сүрбэ региоҥа бар диэтин дии бу федерация? Аккредитованная федерация Сүрбэ региоҥа, ону таһынан Сүрбэччэ региоҥа культивируется мас-рестлинг диэн ити. Ону эбии Сүрбэ. Оччо төрдүнчэ диэбит. Төрдөн тахса региоҥа. Төрдөн хэтте региоҥа. Ити төрдө хэтте регион тугун хөбүлээннэр тугун интэриэһиргээннэр бу федерация киирэллэрий? Онтон атын регионнар тоҕо киирбэтэхтэр дии? Ити конкретно ити биргетен этэр буллахха мастардыгы көрүҥэ бэйэтэ силовой көрүҥ булаа дьэ. Оны ити пауэрлифтинг, тяжелая атлетика, ити грэпплинг тугунан армрестлингна иһин дьарыктанар спортсменнар холобура бэйэлэрэ эмиэ хаҥаны көрдүүр дьоннор эмиэ баар буоллар. Хаҥа көрүҥү бэйэлэрэ тугура бэйэлэрэ хаҥаны арыйар дьоннор ыччаттар. Ол ыччаттар основном умулсаллар, онно дьарыктарын хаҕылыыллар маска. Оны үрдэҕин хөбүлүүллэр, динамичнай баа көрүҥэ эбиттэн зрелищнай, азартнай баа эбиттэн. Оны ити бастаан хаҕаланыытыгар буллаҕына ити хахалар, конечно, бэйэбит кыракый иин хоос буллахпыт тимоппутунан телосложениебытынан. Оны оннук хахаларга кыттаранар үрдээх кыһыйалла булаайа. Бу дьарыктарын күстээх баатык хаҕалааннар, үчүгдүк систематически хайаннар, уонна ити бэйэлэрин регионнарыгар интерес ыланнар региональнай федерацияны тэрийэннэр үлэлии сылдьаллар этиндэг. Үрдээҕидэр уолаттар бааллар, отуттаах даҕаны уолаттар федерацияны тэрийэннэр үлэлэтэ сылдьаллар, орохторо өттүннарыттан тахсыбыт дьоннор федерацияны тэрийэннэр үлэлэтэ сылдьаллар. Онно. Интерес баара холору үчүгэй була дии биһиэхэ. Онтон итиннэ бу федерациялар тугунан үлэ көмөлөһөллөрүй спортсменнарга? Спортсменнарга региональная федерациялар дьэ. Региональная федерациялар основном бэйэлэрин регионнарынааҕы министерстволарын кытары күскүлэлиэхтээхтэр. Ити регионнааҕы министерство улаана бэйэлэрин регионнарын иһигэр аккредитацияны ааһаллар министерстволарыгар. Онно министерстволар аккредитацияны аастахтарына хыллата кинилэргэ кыралаан хаччы көрүллүөхтээх ити сборная үбүлүүргэ тэрийэн ыытарга ити чемпионаттарга кытталларыгар сборданалларыгар углубленный медосмотр ааһалларыгар иһин барытын ити көмө оҥоруохтаахтар. Оннук билиэн регионнар ити хүлбэ регион барыта оннук тугу ааһа дьаллар барыта соответственно по регламенту үлэлиһи дьалла бара. Ити чемпионат болар диэтибит Россия чемпионата. Итинне бу кэнники инникитин өссө хаһан буолуоҕа диэн уонна биһиги кыттааччыларбыт төһө бэлэмнэрий? Атын бу чемпионакка кыттааччыларбыт, конечно, бу пандемия буолан хайын устата бары үксүн таһырдьа арыттылар. Улахан тимиринэн дьарыктаныы улаханнык кыдьык чэйин эттэхэ оһох буолаата. Ону ону таһынан булаан ити бу чемпионатка подходтар оттон бу кыра промежуток время набор ыллар быһыла спортсменнар. Регионнары да анализтаан көрдөххө эмиэ бары. Оннук подходтаах дьаллар билин хүрбэ регион подтверждайдаан турар чемпионатка кытта үтеннер. Ону оннук билин була финансовый өттүлэригэр эмиэ командирование өттүтүгэр эмиэ кыра уустуктары көстөллөр регионнар. Ол өттүтүгэр эмиэ көмө кыратык оҥоһуллар. Мантан хуруктары ыыталыыбыт холобура Всероссийскай Федерацияттан ол письмо поддержки диэн холобура ону онно сиэттэрэннэр кинилэр бэйэлэрэ туохтарын спортсменнар регионнар командировкалыыллар. Ити сүрбэ региону ким сүрбэ федерацияны ким сүрүннүүрүй, ханна сүрүннүүллэрий? Ити сүрбэ федерацияттан барыта бу туох Всероссийская Федерация мастардыһыта бэйэтэ уллаана туга юридическай аадырыһа Саха сиригэр баар. Олорайда. Онно бэйэбит президеммит плана Всероссийской Федерация президенина Аха киһитэ Гуляев Михаил Дмитриевич бары бэккэ диэн билэбит. Спорт министерствотыгар министрдаан олорбута. Билим буллаҕына Ил Түмэҥҥэ спорт председателэ оннук. Ол иһин булаан барыта централизованный үлэ Аха сириттэн бара. Аха сириттэн онно Министерство спорта Россияны кытары тэҥҥэ үлэ хамсааһын айбыы барар дэндэг. Орта через Минспорт России бара. Эби регион киирэн хөплади. Эби регионнарыттан билин на подходе бааллар. Төт регион билин декабрьга аккредитацияларын аахтаахтар. Ити бэйэлэр министерстволары очоҕуна ити аккредитацияларын ыллар тухха автоматом тухха гыталлар. Минспорт России реестрге киирэн иһэллэр очоҕуна. Оннук. Минспорт России улаана барытын контроллуу олорор. Хас биирдии региональнай министерстволар барытын ханнык көрүҥҥэ федерациялар аккредитацияны ааспыттарын иһин барытын отчуотун ыыта олороллор бэйэлэрэ. Очоҕуна общий сводтаахтар онно бэйэлэрэ реестр баар. Очоҕуна чи сүүмэрдэмэ хамаандаҕа киирэннэр онно кыайбыттар ити чемпионат России кыайбыттар аан дойдуга бараллар Аан дойдуга бараллар аха. Ити чемпионатка кыайдахтарына оттон Марын эппитин курдук ити Минспорт России, Центр спортивной подготовки сборных команд России онно утверждайса гыналлар. Списогын барытын формулировкаламмыт формируйдаамытылан тиксэрэбит. Барытын үтүрдигинаммыт федерация түттэ. Очоҕуна на уровне заместителя министра спорта утвердись гынар. Приказ тахсар, оны утверждение бара. Онно ити хаам основной документ болар биир эмиэ ити мастардыгытарганыгар Итингэ сборнай составка дьоннору киирдэхтэринэ холобура салгыы атын регионнар үлэлииллэригэр чэпчэки хос буолар. Хос буолар тоҕо эрген уже бэйэлэрин регионнарын иһигэр внимание ууруллар буолар со стороны министерства бэйэлэрин регионнарын киэнэ уже командирование хаччытын уже хыллата улаатыннарын иһэхтэрин хэп медальнай зачеттарынан көрөннөр Ити аһам основной спорт высших достижений кире была хлора чемпионат России гайдахтарына. Отон бу мастардыһытын инникитин холобура бу федерация толороччу директор буолан турангын хайдах карагыный? Хайдах биһи хайдыхтаахпыт төһө сөптөөх үлэ бара турарый? Эбитер туоҕар тиийбэт Оттон билин көрдөхө улаана конечно хайды хөптөөх хайысханан баран иһэр билигин. Били международный уровеньга эмиэ үрдээх элбэх үлэ күүтэр холобура дьэ. Онно научнай да обоснованиелар өттүлэринэн научнай үлэлэр, ити университеттар, ити институттар, спорт институттара айын бары постепенно ити научнай үлэ элбээн иһэн наада холобура мас хайысхатыгар. Онно элбэх дюшалар арыллахтара наада холобура бастатан туран хахаһириттан хаҕалаан үчүгдүк киэҥник тарҕананнар ити хас биирдии региоҥҥа Детская спортивная школа арыллан Масардыгытын киэн отделениелар. Онно содержание бар буолунаан холобура. Очоҕон дьэ Масардыгыта уже күүскэ тарҕанын тарҕанар. Оннук былааннаах үлэлээн иһэ биһи холобура билин дьэ. Күннэтэ. Тэти международный хайысхатыгар булаатын еще комплекснай спартакиадалар истэрэ киирэн иһин наада. Масардыгыта очоҕуна ити тарҕаныыта өссө күүһүрэн иһэр. Билин былаан холобура ити энтузиазм үксүн өттүнэн барар уонна ити регионнар хас биирдии дойдуларга эмиэ международный федерация дойду федерациялара арылланнар үлэлииллэр холобура холобура Ати дойду федерациялара хада үлэлииллэрий Оны эми маннааҕы Саха сирэ федерацията сүрүннүүрдэ. Манна улаана международный федерация туһунан как раз кэпсии булаха холобура Международная федерация президента Акимов Александр Константинович, член Совета Федерации, бэйэт сахабы киһитэ эмиэ онон барыта эмиэ манна дирекция мас-рестлинга диэн тэриллибитэ соторутааҕыта. Ол иннинэ международное отдел развития мас-рестлинга диэн этэ. Ону Алексей Игорь Валерьевич диэн руководитель олорор. Ол отделу уонна дирекцияны. Онон барыта централизованный бир бу модун объегин иһиттен барыта аан дойдуну кытары сибээс бара тура. Хас биирдии дойдуну кытары күннэтэ. Ханнык документ тиийбэтинэн, ханнык дойдуга федерация арыллаары гыммытын, иэн барытын ите ханнык докумуоннар тиийбэттэрэ көмөлөһөллөр, хайыыллар диэбит курдук барыта. Сөптөөх переводчиктар, сөптөөх специалистар бары көмөлөөннөр үлэлии олороллор күннэтэ. Онно үрдээх интэриэһинэй үлэ. Үрдээх сайдыылаах киһиэхэ элбэҕи биэрэр диэн. Бэйэҥ эмиэ элбэҕи биллэн хайдан хайдар булаан диэн. Киһи үрдээх элбэҕи ылынар онтон холобура бэйэн хайдаан диэн. Итиннэ уонна таҥарда спорт көрүҥэр буолбакка наука эмиэ киирэр булаа дии. Атын наука эмиэ киирэр. Наука өттүнэн кырата кэпсиир буллахха ити институт физи Чурапчинский государственный институт физической культуры и спорта эмиэ Всероссийскай Федерацияны кытары мастардыгытын кытары ыкса үлэлиибит. Наука түтүөр холобура бу күһүн пандемия бириэмэтигэр буллаҕына сентябрь ыйга онлайн семинар ыыппыппыт холобура совместно с Чиговкис Онно холобура 30 киһи кыттан, 31 киһи кыттыбыта, 31 киһи кыттан биир тас дойдуттан кыттыбыта биир киһи. Ну, сөптөөх удостоверениелары ылбыттара. Оҕотуртааты первенство России бараммытын утуттартаабыппыт. Билин чемпионат России эмиэ хоргутун туттарыахпыт. Ити барыта 16 чаастаах үөрэх буолла хата. Ону холобура улаана ол үөрэх өттүнэн өссө улаха улаана Чигивки ректора Гудовцев Никентий Никентьевич бу сылга күһүн Россия министригэр киирэн спордун министригэр киирэн туох ылбыта. Эбии квота ылбыта да, холобура кэлэр сылга буллаҕына уже төрдүн до алтон до миэстэ мас хайысхатыгар үөрэтиэхтээхтэр регионнара Россия иһинэ. Чоҕуна ити кэнниттэн эмиэ специализированный үчүгэй тренердэр баа буолуохтара. Алгы үлэ өссө күүстээх барыа. Оннук. Оттон Международная федерация түрүн эттэхэ улаана бугатын эттэхэ ити соглашениялаахтар Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университеты кытары ол соглашениянан эмиэ үлэлэһэ олороллор наука түтэр ас хайысхатыгар. Оннук спорт көрүҥэ уонна наука тэҥинэн бардаҕына эрэ хайдыы тахсар. Наука уонна спорт тэҥҥэ иһин биир совместимый буолта. Иван Васильевич махтал бу дьэ интэриэһинэй кэпсээх бол кэпсээннээх киһи буолан биэрдиҥ. Онон бу федерация сайдыыта эмиэ спорду бу көрүҥү инники күҥҥэ таһаарыытыгар эмиэ улахан төһүү буолуо диэн махтанабыт. Кэннэ көрөөччүлэрбит билигин биһиги биэриибитин салгыбыт кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Годы идут, ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. Хлебопекарня «Партизан» ведет свою деятельность с 2007 года. Свежий хлеб, торты, рулеты, пирожные стали визитной карточкой предприятия. Тукаам, килиэпкин барыгын аал эрэ. Билигин баттаһа минньиэс килиэбин күөччэхтээн сиэхпит. Хаптаҕас бараньалаах күөччэх. Хайа, килиэпкин ыстаан кээспиккин дии. Бартыһаамыт килиэбэ наһаа да минньигэс. Маннык сиирбэһэ билиибит. Добрые традиции прошлого, бережность теплотой перенесены в рецептуры сегодняшней продукции. Главным остаются традиционные способы производства изделий, старинные рецепты и уважительное отношение к продукции. Когда приезжаю в деревню, всегда покупаю партизанский хлеб, потому что он самый вкусный. Ытык-мааны республика олохтоохторо. Үйэлэргэ оҥоһуллан кэлбит аһытынан оҥоһуллубут килиэбэ бартахан килиэбэ өрүү остуолгутугар баар буоллун. Минньигэстик аһаан. Бу курдук элбэх мэтээл бу биһиги спортпут көрүҥэ төрүт көрүҥмүт сайдыытын ники кэскилэ туоһута буолар. Онон бу курдук хас биирдии мэтээл бу барыта хара көлөһөнү тоҕон үлэттэн, сыралаах үлэттэн тахсара өйдөнөр. Онтон биһиги билигин бу мас тардыһытын ики кэскилин уонна мас тардыһытыарынылаах саҥа сүүрээннэр тустарынан кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги бу Манчаары Баһылай аатын сүгэр саха төрүт көрүҥнэрин сайыннарар модун киинин директора Гарун Михайлович Маханчевскай кытта кэпсэтэрибит кини хоһугар киирдибит. Аха, өссө биирдэ үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ билигин бу хоһун иһигэр олус сүдү мэтээллэргин, бу патеннаргын, туох баар саҥа сүүрээннэри итиэннэ бу саҥа оҥоһуктаргын эмиэ тардан тураҕын. Дьэ бастан туран билигин мас тардыһыытын сайдыытынан хайдах хайдах таһымҥа тахсан турар дии саныылыгыный? Так, оттон бу биһиги тэбээби саныырбытыгын сүрдээх уһун үлэ түмүгүнэн инники күн иһин таххан турабыт саныылыыбыт. Ол курдук планытан бу нормативная база түттэн буоллун, уопсай күрэхтии тэрээһинтэн буоллун, бу бэйэбит инвентарьбытын бэйэбит экипировкабытын оҥороммут эмиэ бэйэбит оттон үрдүк ынаахыналыыбыт. Гынан баран иннибитигэр өссө элбэх үлэ кэтэһэр. Ол курдук былаана биһиги сүрдээх элбэх улахан тэрээһиннээх таһымнара ааһыахпытын наада. Бу көрүҥ быһыытынан аан дойдуга өссө күүскэ биллиэн наада. Этэргэ дылы холобура бу Ата баҕаһынаабыт диэн бу футбол буолун, тустуу буолун да, холобура инник таһымҥа тиийэн бу холобура хас бар дойдуга бу мас ардыыта диэн, мас рейсинг диэн биллэхтэринэ бу биһиги көрүмү биирдэ манна күүскэ хайдан уонна бу бэйэбит чыпчаалбытыгар бэйэбит иннибит көрөр сыалбыт-сорукпут бу олимпиадан олимпийскай оонньууларга киирэр чыпчаал диэн биһини көрөбүт. Онон тонну киирдэҕинэ өссө күүскэ киэнник барыаҕа диэн биһи бу үлэни хамнаһы эбитин этиэхим баран. Гүл Михайлович, инне ырата барбакка биһиги биэриибитигэр эмиэ олимпийскай көрүҥ быһыытынан киириэ дуу диэн кэпсэтэн турардаахпыт. Онно эмиэ кытан турардаах, кыттан турардааххын. Онон бу билигин ол кэнниттэн бу сыл иһигэр дуу, бу балтараа сыл иһигэр дуу, осенан хайдах хардыылар баалларый? Аха, онтон инни этэр булахына иннибитигэр өттө бу дорожная карта оҥорон биһиги үһүдьэбит. Ховра бу Россия спордун кытта тэҥҥэ бара турар, он тэҥҥэ бу тас дойдуларга кытта эмиэ үлэ бара турар. Ховра бу барыта үксэ нормативно түттэн буолар, норматив база түттэн буолар уонна күрэхтэһии Уонна көрүн быһыытынан киирэригэр сүрдээх бэр регламент бар. Бу манна хардыларга биһигиттэн бу чааска биһи бу сылга үлэ бара турарын биһиэтиэхим баран. Сөп, уонна та бу инвентарь түттэн буоллун эмиэ быйылгы дьылларга бу хуар балтараа сылга эмиэ инники күҥҥэ хардылар баалар диэн тиэхэ наада. Дьэ уонна эрдэ ылла этэн кэбиһиэххэ эрэ биһи итиннэ бүгүн күн устата Африкаҕа чемпионат буолар диэн сурах баар диэн эттибит эрээри чуолкай буолар да уһуохту диэн билбэккэ диэн. Кырдьык буолар да уһуохту. Та кырдьык бу кэнники күннэргэ үрдэх Инстаграм да туола иэханада бу интернет ситиминэн аха. Манна ыйытыы элбэҕи булу. Аха, биэхэ да ыйытыы бар, ыйыталлар. Кырдьык оттон бу Африка дойдутугар үрдэх күүһүрдүлэр хэтте туох интерес өттүгэр этиэххин баарын бу көрүҥҥэ биһирээн эрэллэр биһи көрүммүтүн Онон була кэлэр сылга китинчи биир сылга биһиги табылыннаҕына бу Африка чемпионатын ыытарга биһиги күүскэме буоламмыт бу күрэхтэһиини ыытара ыытыахпын баарабыт. Өтө бу сотору буолар диэн буолбатах. Бу сотору диэн буолбатах, кэлэр сылга китинчи биир сылга биһи былааннабыт инне. Отон ол иһин тыала хамас хамсаабат буолаа диэтин хамсааһын барбыт эмиэ үчүгэй курдук. Сөпкө таҕат, кырдьык бу оттон биһи коллегаларбыт диэн биир Төйдөһүн бу Африка дойдулара ховора ти Бенин дойдута буоллун, Мадагаскар уонна Того ити үс дойду билин хүрдэ интэриэстээхтэр. Оннуттан атын да омуктар Африка олохтоохторуттан эмиэ кинилэр эмиэ үлэни дьаһанньалар диэн билетиэх маарана. Таны билигин бу патеннарбытын туох бар санасын Иннигитер ховора биһиги инвентарьбытын көрдөрөхүн барабыт таттан бу бэйэ оҥорторбутуттан да күрэхтэһии күрэхтэһиигэ хайаан даҕаны форма ирдэнэр хайаан даҕаны бу кыһыл уонна муннукта уонна күөх муннук диэн биһи бараабыты барыта хорула сылдьар аан дойдута бараабытыгар та бу иһинигитэ хора бу шортик мадьалар кэннэр хора маннык буолар бу двухсторонняя диэн да иннигэр биирдэ кыһыл биирдэ халлаан күөҕэ биирдэ кыһыл муннукта биирдэ күөх муннукта диэн биир шортинан барыстааннар кэтиэхтэрин сөп так манна булаттан бу барыта ирдэбиллээх бу манна экипировкатын кэнэ барыта оҥоһуута тигиитэ барыта патентованный турар ол курдук биһи бу туоһулуур биһиги сертификаттарбыт уонна патена бэриллибит туоһулуур бар сидиэсэ барыта бааллар туоһулара аха бу манна экипировка буллун бу маспыт бэйэбин мас маһыгын бэйэтигэр уонна тэбилик маһыгар эмиэ барытыгар баар. Сөп, бу оҕолорго менник кыра футболка эмиэ оҥоробут. Оны тэҥэ буллаҕына бу. Спортсменнарга бээригэр систэрин буччуннарын күүсэ фиксацияларыгар уонна диэн тэмиэ бараабыла быһыытынан киирэн турар. Манна бу Бу ми олох чон бараабыла быһыытынан бу бараабыла быһыытынан барар. Манна эмиэ бу мантан халыҥ кэтип буолуохтаах. Именно бу маннык таһым маннык размердаах пояһа кэтиэхтээхтэр хайаан даҕаны. Сөп, ону тэҥэ бу пауэрлифтинер генертен атын да? Атын уонна бу эмиэ сертификат туоһулуур барыта бааллар хоҕура. Манна бу спортсменнар бэлэр нааттар хуруйан киирэллэр, быышапкалаталлар хоҕура бу Сипсев, Захаров, инник тенерде. Тириитэ хата бэйэбит тириибит буолуо. Бу тириитеттен аха бу бэйэбит олохтоох саха бултары төлөлөһөбүт. Манна эмиэ бу текинеттен заказтаан эмиэ бирге этэргитин сөрүөтүн тугун киниттен алабыт лааччыбыт. Маспыт кытта патена битти. Маспыт эмиэ бу барта патеннаах. Уһуна гына уһуна бу диаметра баты би боуттаах, ол кин кылгас, улахан дьон кene бу 5 сантиметр уһуннаах булар. Бу буллаҕына ити бу сувенирный, манна булаттан манна хурьями биһимиэттин барытыгар садибыз дойдубуталар барыларыгар биэрэн өйдөбүнү хааларан кэлэбит. Татун да бу тутум эргириме Хатар буолаҕын тэҥэ бу эмиэ спортсменнарга кыһыл халлаан көрдүүһүннээх наскылар баалар, бу барыта хурукта бичиктээх. Бу буоллаҕына эбит эмиэ шортиктар. Бу поястарга тоттора фиксацияларга ол поястарыгар хөп түбэр гынар уһун посадкалаах буолар хайаан даҕаны. Туона сиһи тутара булу? Сиһи тутара, бу бу таһынан бу поястарын бааналар бу дүнэ. Сөп, инник онтомунна бу батын барыта хайаан даҕаны эмиэ этэргэ дылы үбү хаччын эрийэр, биһи маны барытын холлата иһин барытын уһатан иһиэхтээхпит. Хора бу патент диэн туох диэн өйдүөххэ наада, международный диэн буолбакка, бу дойдуга хора бу буолбут инвентары барытын туоһулуур бу кумаа утун сирдииси буолар бада. Бу буллаҕына аан дойду таххарыгар буллаҕына барарыгар хора дойду туга баар буолуохтаах диэн патена. Оччоҕуна эрэ дьэ бу аан дойду таһымыгар барарыгар кини бу инвентарь тутуоһута уонна сертификат соответствия баарын туоһулуур. Туоһулаан дальше барарыгар туох буолар, олук буолар. Мен наһаа просто бар өйдүүрүм буолуо эрээри бу холобур патеннаах буоллаҕына ити аан дойдуга буолар чемпионаттарга ити аан дойдуга бар федерацияларга биһигиттэн оччоҕуна тиийиэхтээх буолуо диэн инвентарь. Бу олох эпке бэлиэтээтим биһиги буллаҕына Бүгүннээхи бу Международная федерация халааччыта президенэ биһи биир дойдулаахпыт Александр Константинович Акимов буолар. Уонна кини хотоһо быһааччылара президиумҥа эмиэ биһиттэн Саха сириттэн Асан Николаевич Ким Кимен бар. Бу Россия таһыныгар хоҕура Российская Федерация президенэ Михаил Дмитриевич Гуляев буолар. Уонна бу республикабытыгар аты министерствобит Никентий Юрьевич Григорьев бар диэн бэккэ билэҕит. Эмиэ бу хоҕура масардыһытыр үрдээх элбэх үлэни ыыппыттара. То бу таһымы ыһыктыбакка биһи хоҕура бу Международная федерация таһаалаан бу бары инвентар, бу масардыһыт инвентар хоҕура барда мата саха сириттэн туоһуланан уонна оҥоһуллан тахыахтаах диэн биһиги. Этиэхпин баҕарар үлүһүм буллаҕына бу бу бэйэбит киимит иһигэр производство техническай лабораториялаахпыт. Ол лаборатория бу бартын үлэтин ыытар. Манна начальникпыт биһиэхэ Баишева Диана Александровна буолар. Кини булантан бу хайысха үрдээх күүскэ үлэлэһэн бу үлэни ыыта сылдьаллар уонна буллаҕына бу маһа буоллун, инвентара буоллун мартан мантан туһунан барыктаах диэн биһи өйдөбүлгэ киирэн олоробут уонна онно тиэрдэбит уонна ити То хора интернет ситимигэр эмиэ бааллар. Хора атын омуктар бэйэлэрин талбыттарынан хора оҥоро сылдьаллар курдук бар. Гынан бар уопсай официальный күрэхтэһии барыта иһин биир бу федерация туоһулаабыт сертификаттаах туһунан күрэхтэһиитин баран барыта. Онно холобура биир өттүнэн көрдөххүнэ аҥардас спорт эрэ сайдыыта буолбакка итиннэ биһиги оҥорон таһаарыыбыт даҕаны холобура бу биһиги тыабыт хаһыспыты кытта көстөн кэлэр булла биһиги тириибит бар булланы. Сөпкө таҕан биһи бу бары тиийбит сирбитигэр буолун, омук идэргэ тиийдэхпитинэ буолун, бу күрэхтэһии хора киэнник баран истэхпитэ да. Онно барыта тиийэми бу бэйэбит төрүт көрүммүтүттэн хаҕалаан, культурабытыттан хаҕалаан, бэйэбит бу урбаанньыттар оҥоһууларын буоллун, саха иһитэ буоллун, оҥоһуктара буоллун барытын биһиэхэ тиэрдэбит хора эптэ. Омук төһүрдэ биһирииллэр, ону эмиэ барытын интэриэһиргииллэр. Ону тэҥэ буллаҕына бу биһиги саха сиргэ маны бу инвентарь оҥорорго биһи производство оҥороммут күүскэ атаҕар тураммыт барыктаахпыт, ол былаана билигин Оттон потребность, нуучча тахта потребность бада, хүрдэ күүһүрдэ, инвентарь өттүн биһи олох күүскэ бу аан улуус атын атын дойдуларга биһиги туга оһох этэргыл ырхаты да оһох биһи тедиэхпитин тедиэхтээппи хайаан даҕаны. Ити биһиэхэ хаарыскалар баһас да көрдөрүҥ ити Африкаҕа баар хаартыскалары, онтон түһэриллибиттэри, ол хаарыска көрдөрдөхпүтүнэ бэйэлэрин оҥосто сылдьаллар дии. Итиннэ биһи сүбэһиттэрбит игин кимнээхтэрий? Иннэ буллаҕына бу Международный федерацияттан уонна бэйэбититтэн Всероссийскай федерацияттан хим биир инструктаж ими баран турар. Хим биир тону тутуһуктаахтар. Конечно, оттон бастыга оҥоһуларын курдук барда, но барытын инструктаж уонна бу Хайда оҥоһуллубут технологията барыта иһин бикинеге баран турар. Кинилэр онон көрөн олороллор. Иһин биир барыта туох булаа дии. Ирдэбилгэ эппиттиир. Оннук ирдэбилгэ эппиттиэхтээх. Иһин биир бу тэбилик мас булун размера тоя барыта иһин биир. Аны туран буллаҕына хас биирдии спорт иһин биир бэйэтэ фанаттардаах. Билигин аан дойду таһантын таҕыстаами фанатель биэҕэ инне били сувенир буолар оҥоһуктар бар булуктарын хөптө. Эһи бэҕэ сонну бағар Эмиэ салайык. Эмиэ олох хөпкө ыйтаҕын, хоҕора бу сувенир быһыытынан бу бэйэбит маспытыттан хаҕалаан оннук оҥоробут. Хоҕора бу поездтар буолун, ону тэҥэ бу мас угар чехоллар буолун, кыра сувенирдар барыта биир оҥоһуллан бара тураллар. Просто манна блин хуохтар, а так бу бэйэбит өтүттүүтэн барыта оҥоһуллан бара турар оннук эмиэ. Көрүҥ халышаттан билигин дьамас тардыһытын инники хайдыытынан хайдах көрөҕүнүй? Биһиги билигин өссө хайдах быһалаахтык үлэлээтэхпитинэ күстэ хайдыыны ситиһиэхпитий? Так, оттон биһиги телевизор курдук маарын кииригин меттеппитим. Биһиги бу нормативно түттэн мүсүлү күүскэ бараттаахпыт. Бу дойдубут бэйэбит Россия таһымыгар көрүҥ эмиэ күүскэ хайдан уонна бу мин спорт буолун, ну Россия мин спорду буолун уонна Олимпийскай комитеты кытта бииргэ үлэһэммит бу аан дойду хоро Азия өттүгэр да буоллун, Европа да өттүгэр буоллун, уонна тас атын хоро Хотугу Америка буоллун, эри кытта барытын кытта биһиги үлэлэһэммит барарыгар бу этэбин диэн сибиирдэ нормативный өттүттэн буоллун, бу экипировка бүтэр бүтэ барыта үрдүк таһымга эппиэтиэхтээх. Аҥардас көрөхтиһинэн эрэ буолбакка биһиги именно ол өттүн эмиэ күүскэ ытыктаахпыт. Бу производство өттүттэн буоллун барыта кинилэргэ үрдүк таһымнаах сертификат быһыытынан барыта эмиэ оҥоһуллан тиийдэҕинэ эрэ биһиги уонна көрүҥ быһыытынан бу киэни тарханнаҕына биирдэ бу инники хардыыбыта барыахпытын сөп диэн диэххин баар. Олимпийскай күн Олимпийскай көрүҥ быһыытынан кириэ диэн биһиги кэсиппиппит. Арба маннык туох диэн таарбытым. Наука үлэтин холобура хайдах биһи көрөбүтүй, хайдах быһалаахтык Биһи наука түөрэмиэттэн хайаан хайысхата бара турар. Этиэххэ наада хоҕура бу Россия таһымыгар бар биһиги тыа биир хоҕотох институт физкультуры Чурапчытааҕы институт физкультуры эмиэ бииргэ үлэлэһэ олоробут. Иннэ хоҕура институт физкультуры Чурапчытааҕы хоҕура Россия таһымыгар специалистер билимнэргэ эмиэ үрдэ улахан заказ ылан олорор. Тренер иитээһиҥҥэ буоллун, инвентарь өттүгэр буоллун эмиэ ити хайысха эмиэ бара турар. Онно бу бэйэбит хотугуттан университеппытыгар эмиэ физкультура институтугар эмиэ бииргэ үлэлэһэ олоробут. Хөп онон наука өттүгэр үрдэх эмиэ киэн эйгэ, иннэ эмиэ биһи специалистэрбититтэн бу күннэтэ иһин каралаан эбилэ тураллар. Ата сэргэ ол иннибитер үлэ аныр кэлбэхэп. Онон тум барытын үчүт түөрөтө барытыгар тэҥҥэ үлэ бара турар диэн бииртэ биһиэбилэтиибит. Онон бу министерствобит Саха Республикатын министерствота спорт министерствота буоллун, правительство буоллун эмиэ күүс-көмө буоланнар эмиэ иннибитер поддержкаланнар буоллаҕына онон бэйэбит бу этилибит кудачи федерациябыт эмиэ То есть Российская Федерация буоллун, Международная федерацияны кытта эмиэ бииргэ бары сомоҕолоһон үлэтахпына да. Ити билигин спортсменнары кытта кэпсэтэн, мадьынылары кытта кэпсэтэн көрдөхпүнэ, холобур кинилэртэн үтэн анньан көрөбүнэ. Туох диэн, холобур тас дойдуга таҕыстаҕын онно улахан бөдөҥ садан дьон буллахтара, его пауэрлифтиннер буоллун, эти бодибилдиннер буоллун. Биһиги саха дьоно итиннэ баһыйтарыахпыт суоҕа диэн ыйытабын. Аны кинилэр биһи айылҕабыт дииллэр, биһи айылҕабытыгар бар, эпитир хамтыыр бар дииллэр. Эһэн хайдаҕа инньэ? Так, вот эти инник өйдөбүл бар. Эти хим бир инник хантан да халлантыкан түспэт, тоотор буллаҕына хим бир атын омуктар күүс оҕотuna хим күүстээх буолуохтарын сөп. Гынан баран биһиги түбүтэр бу билигин бу дьарык методиката буолуун бэрини өттө биһи түбүтэр күүстээх куора. Өлүөн балаана бу ыарахан бөдөн хадан уолтарга, конечно, текистер буотах ыарахаттар бар күүстээх мадьала химби көстөллөр атын дойдуттан даҕаны ол гынан баран онтон ити этэлдибитин курдук именнаттан бу маһанан этэргила бэйэбит төрү көрүммүтэн күүс дьартаннахпытына саха уолтар даҕаны сайданнар бу билигин аан дойдубутун билде аатырда диэ ханаадами Оттон уонна билигин ити тугу чолкуйдахпын баҕарабын. Дьон. Холобура араастаан ылынар буллаҕа дии. Аан дойдуга тахсыытын сэҥээрбэт да дьон бааллар, сэҥээрэр да дьон бааллар. Онтон кинилэри кытта маннык хайдах быһалаахтык үлэлээҕитий общественноһы кытта? Общественность холу төһө көмөлөһөрүй бу сайдыыга спорт сайдыытыгар? Общественности. Общественность оттон биһиэхэ бу төрүт көрүммүтүн сайдарыгар механабар. Это, конечно, биһиэми ону бартынан анарастан биле сылдьабыт. Утары да дьоннор бааллар. Но биһи сахабыт көрүҥэ бу таххарыгар общественность Мен бүгүннээхэ этэр булахпына быдан положительно диэн тиэххин ба тиэххин баарабын. Биһи бу мас көрүммүт анду саххан бу туох тиэхэ этэргыл сахабы сирин эмиэ бренди курдук буолла. Биһи хоора атын эгиде тиийдэхпитинэ бу уже блин Россия таһымыгар уже даан билэллэр. Мас рейсин бу иннибитер бар үрдүк турар таһымнаах тэрилтэргэ хорур барытыгар спорт эйгэтигэр билэллэр хорур уже. Бары тэрээһиннэргэ барытыгар ыҥыраллар, хайыыллар. Онон буллаҕына мен санаабар бу сахабыт общественноһа, спорт общественноһа да буоллун, олохтоохтор да буоллуннар, мен санаабар бу саха төрүт көрүҥэ инники үрдүк таһымы таххарыгар наоборот оттон күүс-көмө бу саха ыччаттара бу маһынан дьарытынаннар күүстээх уохтаах буоларга диэн өйдөбүлү тиийэн наада дьаһаныыбын уоннаттан бу биһи маспыт көрүҥэ иһин биир биһиэхэ үчүгэй күүһү-уоҕу инники эрэлэр ааҕылыктаах. Ата билигин бу коронавирус кэмигэр чоҕун эһиги толору ырылын үлэдирэҕит? Ата бу биһиэхэ билигин сборнай состав испиэһик быһыытынан киирэн дьарытына сылдьар. Но биһи бу дьарыкка постепенно киириэхпит. Тоҕо этэр буоллаҕына ирдэбил бүгүн күүскэ турар. Үлүһүн буоллаҕына бу улахан дьоннор пока сборниктар хаалатар дьарыктарын. Тоҕо этэр буоллаҕына бу кэлэр ахсынньы ыйга Россия дойду чемпионаты кэтэһэн турар. Төрдүс бэс чыһыларга. Онно бэлэмнэһэ сылдьаллар уонна бу атын көрүнэргэ эмиэ сборнайдар састаапка киирбит спортсменнар бэккээн дьарыктарын хаҕаан эрэллэр. Сәп, онон Георгий Михайлович бүгүн бу олус сүрдүк биһиэхэ көрдөрбүккэр, барытын кэпсээбиккэр махтанабыт. Оннуттан эйигинэн сэрийдээн бу модун кииҥҥэ үлэлии сылдьар бары бу бастардыытын сайдыытыгар кылааттары кэлэр сылдьар дьоҥҥо өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Онон эһиэхэ махтал. Үлэҕитигэр ситиһиилэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүҥҥү биэриибитин манан түмүктүүбүт. Онон кырдьык оттон аҥардас бу спорт көрүҥүн эрэ быһыытынан биһиги сайыннарыыбыт буолбакка, ити Георгий Михайлович эппитин курдук бренд быһыытынан сайдан республика аан дойдуга аатырыытыгар биһиги сахабыт омуга биллиниитигэр биллэн турар улахан оруоллаах, төрүттээх болорунан күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ доруобуйаны баҕарабыт этэҥҥэ буолуҥ, көрсөххө диэри.